Inolah niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Indak diatok dibilang lah, sado ka patuik pambilang lah, jo salam sajo dimulian. Lalu manjadi buah rundiang di ambo kabake tuan, rasonyo magak di hari sari nangko. Rasonyo hari sari nangko hari baiak katiko elok. Baa di kalaluan hari baiak nan katiko elok, kok nan jauah lah datang, kok ampia nan lah tibo. Rasonyo kok janji lah samo badapati, dikara lah samo bamuliakan, artinyo labuah nan golong lah baturuik. Kok jalan nan pasa lah batampuah, tibo di simpang nan lah mangelok, lah lalu ka laman tanggo. Kok kasiak takaka nan lah bapijak, janjang talanggai nan lah ditingkek, bandua tabantang nan lah badamiak, tu malah lalu ka ruang tangah. Lah malengong kiri jo kanan, basalam bajawek tangan, kok lapiak takambang nan lah bakaduduaki, rokok bagiliang lah baisok, kok siriah si carano nan lah bakunyah, rasonyo pun baa tu nan ka jadi buah rundiang di ambo kabake tuan. A nan ka jadi buah rundiang di ambo kabake tuan, rasonyo kok dicaliak jauah nan balangan, dicaliak ampia nan batukian. Kok biduak lah sarek jo muatan, kapa lah sarek panuah jo panumpang. Rasonyo kok manuju nak manantang pulau, kok balayia nak manantang bateh, kok duduak nak baiyo, tagak nak baramuah jo tuan ko. Alah sampai lah. Yo lah, Tuan. Artinyo nan ka dibuek mamak kini ko pihak di hari kini, hari baiak katiko elok. Mandapati janji nan bakarang di padan nan baukua. Lah kami turuik labuah nan panjang, lah tampuah jalan nan pasa, lah tibo laman tanggo. Janjang tatagak lah batingkek, bandua balingkang lah batapiak, samo duduak di tangah rumah. Bidang duduak lah sariang sado, tagak pulo sapadan tapak. Basalam manjawek tangan, tando kito putiah ati. Pun bak tu nyo lai kini tabik pulo kaba datang dari mamak, punyo satangan di jodah nan ka tangah. Kok bilangnyo cukuik sudah saparono. Kok pajalannyo nak sampai ka bateh, balayia nak sampai ka pulau, kandak buliah pintak balaku, kito bana lalu di rumah. Iyolah. Maknyo, Mak. Lai. Nyo sapanjang rundiang Mak nan ka tangah, iyolah tamadan sabagai sipak nan baisi. Tapi samantang pun baitu, lamak sirik lega carano, lamak kato lega bunyi. Ambo palengongkan kato datang ka hadapan niniak mamak saliak datang mananti lah, Mak. Kiro-kiro ka mano rasonyo tu, Mak? Ah, sampai, Tuan. Lah sampai. Iyo, mulonyo sambah paedah ditiboan kabake Tuan, iyo, iyo jauah nak bakisa ka nan ampiang, barek ko nak bakisa ka nan ringan, golek nak tibo jo data, kato dibawo jo pakaik, lah adaik pusako bana nan balingkuang ka Tuan lah. Ya, mau pergi ke sana nanti, Mak. Mananti ambo, Tuan. Nah, lalu kan, Tuan? Iyolah. Sekarang kini pun dapek buah bari dari samo. Kok bulek ka sabulek, picak ka sapik, kok bulek ka samo, tantang ka mamak sampai ka mamak. Nah, lalukan. Nah, kanta di kini tu tantang kandak mamak sajudah nan ka tangah namonyo, bajalan sampai ka bateh, balayia sampai ka pulau. Nah, naiak lah mamak di sapangka kamudi, nak samo kami iriang kaluan, Mak. Samo balayia malah kito. Lah sampai dek Tuan. Mintak balaku lah mambari ni, Mak. Lah sampai dek Tuan. Lah sampai. Manyo magak di ari nan sabanta ko rundiangan ambo ko di Tuan, ambo no duduak lah bapayokan, tagak lah babalengongkan, kasadangkan ka adapan niniak jo mamak sarato dunsanak nan pai satampuah pulang sabondong. Rasonyo dapek lah salangkah nan bak basilek, sayun nan bak manimbo di baliau manta kabake Tuan, kok di Tuan kumbali kabake ambo. Ka kumbalinyo di Tuan kabake ambo, tantu satantangan di nak balayia sampai ka pulau, bajalan nak sampai ka bateh, limbak nan dari itu, duduaklah mamak di kamudi, kami tagak di alun, samo di palayang ka pandang koman tu, Tuan, ah. Dak rasonyo Tuan, dek karano biduak lah samo di aia, pandayuang lah samo di tangan, yo samo kito laluan ka Tuan, ah. Ah, babateh, Tuan.